¿Qué onda amigos del YouTube? Bienvenidos a un nuevo video por el canal. En este video les quiero mostrar mi nuevo estéreo. Bueno, no es nuevo en sí, pero pues es otro, al que tenía el agua. Nada más es el puro cerebro, ya que las bocinas van a seguir siendo las mismas. Las LG. Esos son los buffer. Arriba tengo lo que son los medios buffer y los medios. Los medios. Para pura voz. Todas esas cuatro están conectadas y los buffer igual. Este tiene una potencia de 300 más 300 RMS. Si no mal me equivoco, decía su etiqueta. Ya que este no lo trae, tenía su etiqueta aquí. Decía su etiqueta 300 más 300. O sea, 300 por cada canal. Antes de enseñar el equipo, primero vamos con la intro. Así que regresamos. Bueno amigos, continuamos con el video. Antes de hacerle la prueba de sonido, quiero mostrarles el cerebro. Esto lo que tiene es para dos auxiliares, tiene un ecualizador que alza más el tweeter, este de aquí, el Super Sound ecualizador. Tiene ecualizador manual, aquí, ecualizador manual, o tiene los pre-ecualizadores. Flat, Heavy, entre otros tiene. Yo utilizo más el manual, que es el que más me gusta a mí. Y aquí con esta bolita se le mueve. Tiene lo que es lo que es para el subwoofer aquí. Es para ponerle más. Ahí está el máximo. Se le puede quitar lo que es el bajo, medio y máximo. Uy, me equivoqué de error. Máximo. ¿Qué más tiene? Este tiene menos decibeles. Esto lo que tiene es que manda el puro bajo. Ahora sí tiene las puras salidas para el puro bajo. O sea, a estas les entra entrando puro bajo. No les entra entrando voz, nada de eso. Las que sí son pura voz son las de ahí arriba. Pero estas sí son puras voz, o sea, no se mueven mucho. Apenas tienen muy poquitos watts, nada más es para la pura voz. Donde cae todo el trancazo del bajo es aquí en los buffers. Ahora, nada más es para 4 bocinas, pero yo le incluí esos medios. Y les puse un capacitor de 20 microfaradios a 100 volt. Por si preguntan qué capacitor le puse. Estas originalmente no traen capacitor, van directas. Pero yo les puse el capacitor de 20 microfaradios a 100 volts para que den pura voz y no se muevan tanto. Ya que sí les hace falta un poco de refuerzo de agudos. A las de medio. Ya con esas ya se oye más fuerte. Se oye más la voz. ¿Sale? Ahora vamos a continuar con la prueba de sonido. Espero les guste cómo suena mi sonido. Así que aquí vamos.
poner otra canción para que la escuchen con diferentes canciones. Las canciones van a estar en la descripción para el que las quiera. Así que vamos a poner otra. También se me olvidó comentarles. Este tiene igual un ventilador, pero yo le puse otro. Porque yo cuando lo ocupo, digamos, no lo requiere mucho porque como ya trae su propio ventilador, yo se lo puse para que no se sobrecalentara cuando lo ocupe, cuando lo vaya a ocupar con, no sé, largos periodos. Luego lo he tenido todo el día y con el otro ventilador que le puse casi ni se calienta el integrado. Mira, te les voy a enseñar. Ahorita va a sonar. Ahí como pueden ver, le puse un ventilador más fuerte para que ventile más duro y no se caliente tanto los integrados. Pero esto solo lo prendo cuando lo pongo todo el día o así largos periodos. Pero cuando no, pues lo dejo con su ventilador original. Ese ventilador lo puse como los otros ventiladores como en el video anterior donde les enseñé cómo poner un ventilador a un estéreo que no tenía. Le puse su cargador aparte de 12 voltios y enfría muy bien. No se calienta el integrado ni nada por el estilo cuando lo tengo todo el día y trabaja sin problemas. Bueno, dicho esto, vamos a continuar. ¿Sale? Vamos a poner otra. ¿Qué les parece un poco de hip hop? Ahí va. Esto sí yo lo tengo a todo lo que da. Vamos a poner otra canción. Una última. Ahí va.
aquí igual le estoy dando todo el volumen, todo lo que da la computadora. Aquí igual, o sea, está todo lo que da el estéreo. Bueno amigos, espero les haya gustado cómo suena mi sonido. En sí, pues dirán que es muchas bocinas, pero se escucha muy bien. No se escucha así que de plano te vaya a reventar los oídos o sea mucho agudo o no sé, algo por el estilo. De que recomiendo este estéreo, lo recomiendo. Tiene muy buen salida, muy buen sonido de salida. Para el que pregunte el sonido, digo, el modelo del estéreo es el SAHM900. Ese es su modelo. Este originalmente viene con dos baffles, con unos buffers de 12 pulgadas. Y tiene aparte lo que es el medio ahí mismo y los tweeters. Digamos, viene aquí el buffer está abajo y arriba de la tapa viene aquí lo que es el medio y los tweeters aquí arriba y el baffle está escondido aquí atrás. De que sí lo recomiendo mucho este estéreo. Tiene muy buena sonido de salida. Y todavía me faltó ponerle este. Ya no se lo puse. Este es para que suene todavía más claro. Déjenlo pongo y pongo una música. Se me olvidó ponerle ese. Con este todavía se puede oír más claro. Vamos a ponerlo. Bueno amigos, espero hayan escuchado la diferencia. No sé si se pueda notar. Recomiendo los audífonos, ya después de que termine el video lo recomiendo los audífonos. Bueno, entonces eso ha sido todo. Espero les haya gustado mi sonido, mi nuevo estéreo que puse. Y
les guste cómo escucha. Y pues eso ha sido todo. Así que nos vemos en el próximo video. Chao.